Pi apotlo pulo tangte ilitum a-CEM akehai Tuliram Ronghang abangke Himanta Biswa Sarma aphan pherepik. PGR, VGR eviction pleng nangji pu kachesong ke 2024 aningkan pen lo, 2024 aningkan pen lo nangkachesong. Ta pini arni anta plengpedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang akehai lapen Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta tame kachechak kabatai batailo, seta pini arni anta plengpedetlo. Labangso keplengple aphuthak pini dak Nini apharman la Jakhong achiklo 67 dak Diphu rongsopi laso ingjirkap, dak arum lo dak kachesong kebi nangkok ati abang lahelo. Pini labangso achatai pen abangke sorkar aphan klardak abirta, klardak alamthe kapachini kangtung ke lahelo. Non pen anpar abangke kachesong abangphu abangpi atum pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council punon, Assam a-government punon, talks matangte kachingki kachingvai aphan abangke nelitum ke ning hangkilo. Matangte kachingki kachingvai chot aphan abangke nelitum ahin pen abangke ning hangkilo. Non nelitum ning kehang abangke lahelo, chak-olo, nangtum cement atangpiklo, nelitum aphan kromi me alam nangthanpiklo. Seta non abangke nanglitum la PGR arlo lapen VGR arlo nangtum kaparu dam, hem kaparu lapen aron re pen kedo atum aphan katharli halaso angthek abang nangteklanglo. Hala klangklepik abangke nelitum ahin pen ke chingki nangpo abangke nelitum ahin pen ta angthek abangke nangchepaklang tungte. Nanglitum hadak keklem kedam nangchenglo pulo tangte laso aphi atum kachingki kachingvai aphan abangke kam chijor nang. Seta laso aphrang abangke kachingki kachingvai aphan lok abangke nanghang nanglo. Hai klardak alamlo. Lasi pini rat aphan kapachini kangtung ta lahelo, Tuliram Ronghang akehai rat aphan kapachobai kopilo. Itum langdam nang, 2024 aningkan laso PGR arlo hur chodut KSA klem abangphu atum aphan kachesong atum aphan aphu aplang along ketheng avi pili sen pen rat thurpak chesonglo. Laso aphi dak Diphu rongsopi along song kedo-an rat chari jutang dhorom asong pirthe kethek kere achu arak do-an aphan hangthai pen dak kachingvai along ke alangli methang si pherangke athengno lamchak chipilo ke. Eviction nangklempo. Laso aphi abangke Guwahati High Court along hala keche kebe atum case pidamdetpo alam pen kapatenton kapatenton pini arni an. Non abangke a-case nangjutsukok. Guwahati High Court pen lamrai pithudet. Non abangke hala keche kebe atum abangsi nonke council circle office asai hem along damsi lake PGR kali pu alanglitum jongsi paklang dam thekthe pulo tangte council pen katharliledet nangji alam ke thangta avelo. Tangte non halahai akeche kebe atum dak ke PGR alongle kali pu alo paklang theklo ma? Thekthe. Alo pidam thekthe latum. Ante kopi ahormu, kopi akirtang si latum a-council along kedokoklo lale pini arni anta eviction nangklem nangthekthedet ke. Non kapathethui abangke Assam a-police matangte force abangke neli rideng ave pu apai nangningjelo. Sitame ilitum angbong nangkether nangkehap ahut kachependakji ahut abangke kopilo ningjethui abangke DC, SP ta neli rideng si do pusi alangli si ningjelo. Seta katharliji, det longri kacharaikomji apor nanglelo pulo tangte police, army, military ta alangli rideng ave. Sitame laso a-force tame alangli rideng ave lapen force ave pu abang ta nonke kapatheji athai avelo athe Assam a-Chief Minister amethang amat ta lake lamchak chipi-etlo. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi eviction klemvekpo pulo tangte hala Assam asorkar atum sitame Assam Police ladak nangketoidundedet nangji alam thangta ave. Aron kekoi nangkok-i. Lapen jongsi Assam asorkar atum jongsi police nangtoidun ingtungte pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council atum Guwahati High Court dam me, court along chingsai dam me. Jo netum ke ladak aron re pen kedoji atum aphan Supreme Court 2011 along lamrai kipi ateng si netum ke katharleji pu chesik-etlo. Amat Assam asorkar atum police along thoidundedet pu hadak court along lamrai pidam me ke. Dak lam hoi pidam me ke. Kedamde. Pi apotlo pulo tangte, ilitum a-CEM akehai Tuliram Ronghang abangke Himanta Biswa Sarma aphan pherepik.